TV bene kontole mi do gbena do poropo mi tole. Mi kudo me pipon kodo ye ipo. Ina che na do poropo mi tole nu wiwa mi ton wendo me ko ton. Mi do pa ton na mi bodo mi bebe beja mi yo benu bo ma o ko mi do jijo o. Azanti aton ni we mi no fi bo do gbena dagbe wa ton mi tole mi me yi me bo ko kan do wendo me ko sinu wa wu bo mi igbo je kle un bo so agobele mi do gbena mi. Mi gbe po le gbe lo do na mi jawe ma o ko mi do jijo wo jira lo so mi wa jija yin. Mais il m'a beau mologie dans beau de yemiton de robodo de ou beau de gbemiton les blobo mi de sisi de alokan mi ton teme de non apo mele me mi de gbedona menele mi me kaso mi mo do to gbemiton de Royal News FM jile mi do gbena do poropo mi ton le mi yan do ko do me ko sinu wiwa novi mi ton sedo alomakun anoye do sino podo Victor se pe ku adomo no pe atomo gbazin mi le no jija inde konjile so nu gbogbo mi wa do sino ne mi fun mo ni. O Leonard Sagwan font kanji ka vodi do todo mitole adi mekmonto mitole ye font kanji dide do propos mitole fondo mondo mojawe okwe Royal TV Benetton lo yeme de temele osu ye fondo ne to si to podo secret vile polo ma indo an cambio hore to si to e font kanji ma secret vile osu e bi de fine bo an cambio secret font kanji ye ba do si to fiche secret e vo font kanji do si to voilà mi je ko mi do won e bo se do do be apado na vodumbu ma de o sududu e do apare okun ya e do je ni na mi ai jijo ko da si mi to po mi no de ko do le bo ko de 3000 mi to mele no ko jo ko do mi do na no wa bu na no popo mi po we mi de asun lo wa bo ni do enu pe de la grand me to mo no kun we mi ma do mi ana de mi ze de no kiro kun do mo na fito se pe ni afon kiro kun wi do mo na sedo ma entacher to e o. Il ne faut pas entacher la crédibilité de mon papa. Et faux. Malheureusement pour toi, dis-moi, nous avons bien de nous dire ne afon. C'est doit le ma confond ganji. Bon, on va nous demander ta vodoué en gérant. Ngo jota. Royal TV bene do totole, mi me no komi, allo mi me no do Royal News FM do totole. Mi don do pro mi le bibona don do, yeme de mologo do no le PDG. Gérard à Cotayon à Chouillon les dons. Mina dondo modeste d'abord ouais directeur télévision là-dedans. Dondo dautara bona dondo chef programme langue. Jacques Awadjinu inflié gbo dondo. Wo gbo holo abi de huno gbagbala. Huno gbagbala. E mo no yin huno gbagbala de empereur nous kono il est Jacques Awadjinu point final de nous minoji. Mo jan dondo do klo minole me de no do to mi le bi se do mawu mavo. Afai rumila. Ila no popo mi po. Indo ade ndodo melebo mono dondo nyonsi kankpe nyonsi tengbe yu Tatiana Bonu ami ave ami Tatiana Bonu nyonu dagbe we do amoro cadra izazon nyonu de do gogo mongodon no eviwe no te ma do ho bona de jinu me parce que noté ye mono gba avo bono wa zon de wa me de yo tubo e ma cd na influence sunu le don bukari azon ko bo yuwa kaje di 11 gulone bodo afa eromira na no godo idon no mese mi dole na no godo idon do nem do mariage dans un zankwe mine fini zawanu Victor c'est que je vais parrainer ça je dis bien je vais parrainer ça mi do gbena do poropo mi ton le novi sunu le wa de novi eyan sin gogo mo e ho jan enu e ma pa vije ne ra yan mo novi ça roule nous te ko do do oui, nous, mais là, mais ben catéchisme. Ouais, de nous plomb, mais bon. Il y a catéchisme là. Il y a quoi non simple. Mon shadow, on dévo. Non, père pécheur plomb et nous, mais là, oui, nous. Shadow, on a nous commis au travail. Shadow, do ma ko ma o me ye ko ma me do ye ko ma o me akulo Jesus Christ de sudo ni do gbe o wa je ififonu do mi me gbe tole o mi na wa di o wa lo mi tole me wa lo di o se pe de da ile mi na wa je ne mo do da ile ye anje di doji na wa je no vi to sin gogo moji e malheureusement Royal TV ji we Royal TV bene pon tole mi do gbe na mi News FM don jo wi anu ne monde ma pa no evine yiri nyo do ke ndi aze bonande yo no pepe mere no de gogo de patwe ne no mi do wuri bo no evi boka do gogo do gogo do no ni akwa le meje fi nyo sek gogo le ba amalo yo
eno afan lori eno fa le boy me khole no blole ne le pe bi eno yen do alo ana pon alaka ya mo yen do me khole no yen do alaka e ma blowe yo na jirawe adowe ho ali me do yen do we alaka do yen do we e do aye bi odon lo ma jira ne fami to e blo wa de di do to kanji e wen de akulon Jesus Christ ro do dai do ndo jire lo wa je fidele o do ina mo no vi be na no Jesus jo alaka do yen do we e do ina mo no wodo gogo we e do ina mo no vi beto we jipuli to me we ne o to ko ne la una me gba ne ba lo fi to me oh no be anele o amo be ane tele abe amo to fa amo sun de le una ne ampere fi to se pe nti te fi ni amo ma ti te ni akpo ya e do are mo ado ai a Jesus jo ko ne ma plateau fi de oui oh on est mettre c'est un grand frère mi do gbe na do ko na mi me yin me buno do to no wa mi ton the news fm di le mi do gbe na mi buno ina che na mi ado atonde ino da bo sin mo no fili le mi jawe wo so gbe de fio mi me yin me buno yin wona no wa yo buno pon le mi do gbe na do ko mi ton le buno gbe no na ze mi daga yi mi ton na yo ki go mi ton na yo ali mo su do ke daga mo ese gboli sa ga mo no na vodo ko me mo ne yo no to si no to gudu ato no ko no that's right gbe to ina ze do ko mi ton le do o to ko jogono si vide le no ko me ma jogono si mi le ne wa mi le ko gbe ko me na ngbe to bona le yin kan mi ton le to pe le no pe de famille me de asoten me ne le bi pata ina ja yi de no ko mi ton do ye ko ma mi run wa kuru no ko le gan to e do fa ton na ja ire adi sin fa ton na ja ire ami o bo de epo le bi pata mi na gbo ejibo na inu kan bo mi wa ze bi o fawe ma me de wo ha o me ko le do le asin le so ta so ina inu wo na gba kele me ko de kan so ji fu e pe wa ka de Egypt e po do mi ton po bi ja indo po lo bebe no yero do fa ma do de e mi be bi no po bo de sizan bo le mi le sizan bo de do nu ko mi wa jinya ire te si ansan yo mi ka do gbe na mi me yin me bo no pon mi le me de le we jo mi no mo ye mi ton dagbe ton bo no pon mi do gbe na me ne le bi pata Royal TV Benin sin pe lo me oyin azon gbe sunu yo nu mo de me le bi mi do gbe na me do azon teme bo no wa de pe yo gbe le bi mi do gbe na bo do bi kon do pon me ko esan wa no sa to de no vi mi ton Jacques àwọn jinu ton mi do gbe ne do eyin do po de pe yo gbe me re pe lo sin mi oro te bo do ma chi gbe de le ma una ze daga bo nu me sen le na go alo bo nu kon yi enate mo do kuro mi do gbe na o me la ho mi ton iyansa o khosu ajaka fun mi do gbe ne do ne ina do asiza ho me ne ere mi ogba ne o te bo do ma chi le kwen do me hoji mi do gbe na me la ho mo nkan to mo de kwen do me hoji alo asiza hoji mo do kuro mi so ha do gbe na me oyin me yun de le de mi toho nya do toho nyonde le de mi me fi boy no nya jake atan fuye te tuwe do toho nyonde le mi me boy no blo dai ton ko do sunde le po boy no bi o lo me bu no do nyeji mi na na ko to vile na do ko boy no blo émission dagbe ne le de fi o parole était no yodo au citoyen kay aux habitants parole du peuple kay la voix du peuple là ne le voix ko parole pour nous pour parce que il faut sortir la voix pour parler. Donc les deux devient insupportable. Non, les deux se croisent. Mais non, à ce n'est bien. Dossier non. Bon, mi go fle mi na do gbe na ga mi tole. Mi na de do nu ko. Flala. Fito se pe mi na de do nu ko te si ansa. Bo lo ji on ga ji on do ko ma se. To no yi. No ito ma. O do ida we. No ito. Do te ya. E ma pa lo mi we menu ye pa lo ma do tori gbe. A to le nu de tokun. Me Wan ya gbe ti wa to ya. Mi do ra do tori gbe jare. Nino ine. Nsa we me du keun le. Mi ya re ko lo yan. Po mi je inu kan da. E du gba le na tun ye dan we. Do sinu. Leona. Te e ma indo mi wa bo wa ko funu de dogbe. E a si anta mi da ima. Ne na si anta mi bo. Mi pe lu khome we. A si anta mi bo fi je se pe ozu vo si anta mi do ne na pe di te ma yin ta. Plateau e fi jam mi do re. Bi ozu nso do me ton ya ogbe ma pe ya wo ozu ma ka so pe. Plateau e fi mi do re fi de wo. E fi jam mi do a hen di podo medagbe ma te po a hen mi. Bo ro hen di poto yan fe no je gbor mo livrer no yo. Tu vois des choses. Anu de wo. Mi ma te ran gbele la. E de wa. Amo kholo ya mo eme. Ya mo tri don bodo. Ko de do gbe mi wa te e ko mi leto. Ma hu mene. Ne mi le mu ya. D'accord. Ko de do gbe mi wa te. Oh. Yo si de jo agbe. Afare kholo men le pon. Ma kholo men le pon kholo do ni.
yon si de wa pebele d'accord no to ko do no ko gon bene se u jain no ma no fi de vo to so na bele do e de jo to so no kwine do ni mi no mo ya de so mi trolo ye de so dio ma fa ni yo no tango mo no ko zo no navigo dio so ma fa yo no yin lego bo yon si wa do ajaka kwa ji ni chowide o benezi se no je ni eblo 18 ans ko ero ya we yo do be oyin gbeto bo re na de gbedo wude nu yo fono yoro majeur majeur ejure ando mele adami de ejure ando be fije se pe adami oui moi je suis libre et malheureusement pour la nation béninoise zo when do be beneville susu e ton diyan mi wa modo you know do ko we awe lo buno ko gbadagbada buno ya su lo pe do ko gbadagbada buno je a do nya ne mi wa ne din do mo susu we mo bebe we ni mi akude ni me di elesin vide ko e ton gbe eya to gan mi yo do aklan je gudron cheche buno je no yin bebe mo mi do ene diyan 2 ans durant 3 ans godo le po won iwa do je be nya lo ma so yon gbe so no gbe asubo kan yin ko ga kan le kan ni da fo ga mele bo ga ja pe pono de awule iwa su po bo de nombreux ou beaucoup plusieurs bon dire malheureusement malheureusement ne wa demain we no et les gens comme Victor c'est que mais do alors liga lo le you know yibio cheche to mo ja perturbé tranquillité foyer to le ton voilà est-ce que c'est logique ça se passe dans votre pays le Bénin grand-père Léonard Hore ya cambia mi lo ma mo nukun je holo mi do de ma se vugulo de vodun da ni holo nyu ando ya vodun da ya ma nyu ando ni ya azalo gile ya do fentin we do ma mo nukun je holo me holo nyu ando ni ma nyu ando ni ya ko te ando do yu vugu bodo ma se holo na ma se de Royal TV Benin Pontole zo gbele no ko mi yo be no wa pon to me ko ton mi yo su de to di le ba ka ko bi do sino ba no ma mo ko de si do e lo ye no vi mi ton le que vous là et no y marié mo ya pe tu marié di ko do e do se ko do voilà ye no do bi ya su we ye no kan de di ba do mo no go ba ye so no go de ye go mi nylon bag e pon awe gbe yo we no tago afopa eton ko ta lo po afopa pe bi opo de mo be bo mba chi le wa mo wa we me pon mi e fo ya e be bi go lo you know ado jamais ya bi yo amo mimo directeur Royal TV ton mais de mo ene d'abord oui asuro pa si do pono be we lo e don Jésus Christ lu sinu kon mais ne le tin we no perturbé mo no mais toi tu es belle des grand-pères nous wa no mi to le de ne de ho de do ade do so jage gbe mi dai e do so jage fie ma yo gbere do re dai inu kan Royal TV Benin Pontole adi mi me de no do to mi le ho jo wa do Leona nindo mi pon to loji ti gbo mi na mo do be nde do are ti le mo nko le ere to loji ume epe ume me ro propo e wule awo ton po he to loji o ne di ando po won nu bi yin khendo wa pe me fi nindo ate ye asu bo no bo 15 jours bo le ko khendo wa we ni ate sun oui maman ni ate sun jojo pon me de pepe we de nu ama pon fi de ai je fi de kheto e je do bo je do atinda bo atin lo fo bo anu enu de pepe de agbologun atinda lo hen awon bo ango that's right de pepe de agbologun nde na nya me son fi ne hen anya we son fi bo ango apa ko eropo ni de leno yindo ye etron jijuro si de mo me ojo de tedi amode fije o se pe de fine dia sun si wa pe no mo nko boy to bloko di bloko to boy to lie ne lo wutu bo je ko do na jojojo ni madam magboje fie ne lo jan dagbe to e lo kade ya mi me awele mi ka no pobo poni no mi to mi se mi de legbe ya do wanyin no tincho wo ye se pe me to awe to sin gbe eno to me do kudo eno na me adi akun ene le ya bo asun jojo bo mi je po di asan to me ete ayin do eno yin wana ete ayin do eno gbe wana bo mi no gija ayi ango ma ango ina goja rioblo o peto de bo ado wanyin peto nugbo amonu jijiro ejenu kan awe
bon dia wa je don nde fi de bade mi ano ijre juro nu jelo amamo mon ko de fine ma juro ri do wo ma de juro ho ta lo gbe de si so we jan we bo de chon do wa we jan we ahin anago dini ma yin do be ni agolo me de hui don gbele awa donya ko ayi mo wa ni dosi ni mi do mo che ma ba do khunu gba do mi tole o to da se kholo e mo no agba to da no agba to da mo no agba mi yo mo o de ya don de lo wo yin do ete me de na yi ru adana lo tentu elo e de fine a ma ka ni bi aka pon a ma ka ni bi e me do de be o sun bo itan bo be o sun bo ko ya fo sun jojo bo fo igba to do a me de fo ero na kweso bo pono be fie ne lo ujanka yibo enyon a leona ni amade na se bo se ne lo eyan ni ma se na se ne lo fi to se pe atoy o yan si bo wa pe me o gbo o le o yege e mo no yigbon mo le no yigbon bo no do re te do tom do ne te do mi do re ma yon ni do le ma de modo yi ma hun nu kunu mo do re ke ga bo da fo ga me din bo ga bro gba bo na bo da fo ne heureusement comme des comme il a hier il ont le course d'endurance ben yo wezo di ben di a force galo me galo ma fa e ka gble we bo de fe ton lo po ndo e wa le ko di e wa je pe ni bo je mi o da si lo po bogo ya su ko ma yan mi ka mo lo pe di asu ko ma yan mi ba de asu ko ma yan mi ba ngo di ba ne di se pe na wa ne di bo pe gbebi no jere kon ma se ji ne la Royal TV Benin Doto Tole Royal News FM Doto Tole Royal TV Benin Tole ena chena mi lo gbegbe bo o sedo ena chena we kuno gade timbo eno yoro ajiyan sedo no alo makun bon yi de mission de jide azan chatone de wa ibo do khode edo alopa de un dasi na divile de oui ouais jombo asukwe yibo ino Thomas osukpo donné akun de asukwe me no dasu de meko minoro we de no dasu gbon nindo aimo vile bo do khuna kaka bo vilo do na we do do kwe po ba na no nyonu godo bo na do khuna nyonu ka bo nyonu na yigbe na we e man de WhatsApp de gbe ni bo se numero do mi bo se numero do no je photo me no selfie le de se do meji de ayon kwa peson anondo de sunu oru tri ron akondo yino je di sedo menon jodi avodagbe de dole yino je di sedo menon jodi WhatsApp ji de hofo avoyo de nyime odo akwe no do kwa bo ado avole ngodon bo eno kun bo eno fodo fene e mai mo we me ko mi no da sigmon lai de ade hodo na nyonu titan ba do ro ton godo yema me jira do hoba me jira wale ma de ade do ka ba edo nse hodwe amo we kpona se hoje na ido na to ekpo no ekpo we ne ido ko na tokpo no ko re we nenu tokpo no po mo no ro ofo famille we no yoro tave po tan ekpo le no yoro mo do vimi don ko re wa village ni ke ko ro bodo ne village do adogbo won yin na de do anya lo pon we don kabo o je do ne na be ko ro bodo de tave po do tan ekpo jin kan ba kan do ren de me nya lo 4 ans amo ren we ne na bi enquête bona kpondo nde yo vono yoro affinité abi conflit wegbede ma otire renu de me nya ode nu ba do bo renu mi don le togbo mi don le do nu pon bodo vi mi don le ma do na mo asudo kwe mo ngodon gbe ya ti ma zo do nu nendo no mo ja si awon yin la no nu mo ngodon ti ho wen nendo e pon ne le bi sese yin do d'accord ri vide do ho amele amazon de na presse meji to do le do dia o do ho ile o ye o do baran pon ho dia do yin wana we ne do yo do ke me yo zo na da de pon kaka ina do d'accord bo pon la renu lo wa me de ho do lo pon la me don le wa me gon lo fi de me ko le no do ke vije de asiada bo no pon la tabele e me ya si to kwa si no po kede we no yi e me vi to ko do vi no po kede we no yi e me inde pe asida to we e me inde pe we no do jin bo no do afopa bueno dio non e ma ngbo mo me ko le wen no ya America visu oju me de asia da oju mo ton wenen amo vito po vino po en ton bo no ya hata jin be chon wenen abi e na hen o no abojie ne se jemis be na wa bon tavele no watan le no wa
asito zo moto na wa hwenen donc de côté vraiment assez décon assez décon ben wa mo yeno wa bo yeno do que 20 millions de nous ba do ko be fi wa mo famille you know échanger de yede le me bon mais de nya si izi mele no 20 millions de do jo agbe mi kan fa le ne vodun le wejo le wejo alo mo je we don e mo dun le je mo wa le ne alo mo po fi lo ne renu die lo de mi adashi de adi wena do senele na me de wa si bi ogbe we yan pon ka ban do mi igbe na renu mi yozo don me mi so gbe ke bu na blo le we nenu we ye no ayi na gba bo apojije akojije onotile famille awele me amone ndo wegbe ko watin hwe nenu hwe nyonu amado joroje de jo be agbale we hwe na yi hwe am famille de ndo e de han wa hwe na mo ehun yi vogwe asuro fwe hwe minawa abi ken de don le na wa bo ne hwe gbere tin ne tai hwe ndo de wa fi ndo odo ne ndo ayin vision hwe nenu jijo me wi no na kan vision jijo me wi no hwe gbe de no wa hwe nle famille awele we no ple bono do melezin hweku amoro renoué et non de FIFA de no ngbo me ko le wen de no ngbo me ko le wen to si no be de npon Victor se pe ko ji de mo ma yin gbon lo we zo mo kai ko ga kan le wa supo we zo bo e supo podo ngo sokpo ho de dai do nu jijiro million si te ton le ton clan e wa zon de pepe ni ndo henu lete wule bona osubo blodo alo de ji so no bo vide mi ka do wa ihun kun wo mi bo nu jijiro itan wa data e hen hwe nenu ya ho me hen leti ho ya ho do kembo bo ambe de ton de ya wa ri lo ja wa ri aga kon viene le kaka e mo na suwe oh anu to dire ma yi ta do anyonu e ma no suwe de maga do suwe ano emi pon ho de Victor se pe do me de e bezo fide yinado yin wona we ina je pobu na ya supo asipodo e ilo fune lo egban de ko bo te wa de gbigban jo ko mo nkan do yan o de mo fune lo egban mo te wa de gbigban dipo ipo awele mi mo mi de pon hotel da oku tonto me mo mi de zame gbe ne gbe no mi do ko Novotel de mi ka do ko bo do ko le prin bo do je t'aime message de ese dom le bi de portable je me bon nos message ne ti bon no yi xob no de xi xale bo mo so damlo bon message ne fite ka se ti boya so do je di ma so yo tedi non c'est pas possible je l'aime yi woni de yon de amode ahime bota ahime je agbewe ajodo ete abato je l'aime yi woni de awo wayin de mano yin chacha chuchu pedo potun pla mi jo wayin de mayimo la mi tan coach achon wayin de mayimo de amogbon de mi blogbon bo je polo mo je ya blogbon bo agbewe jo edo mo cheju me an le ndo ko an le kuro tata Shedo to me akan wi mebona agbasie bo wo ru nyo ro hwepu me hwe na ikwelo bi edo mamu ya lijibo pona wa kwegbe sole ndo gabare bo nyon wa pedo e blodo yi me don legon bo ni pondo po wi do nka gbe na do attendre me donc renou et ton leyon edo 20 millions e couvito de redon nous leyon edo nya les gens lo me wi de wegbe de ma jobo e be agban kwe bo ni no attendre mo faut donc gagner ko couvito le nyon e ne kwe ton ko le bi nyon e mais de voler tin mo de Royal TV Benin pon kaye de News FM do to bo de gbe mi ton se pe na ro ni nde gbo mi le di asupe kaka bo mi wa de lete de unya enele yun fun de ma de ko mo nkan to do won yin de yun nu kan ta do na su e bi ne yun lo kele we ne afo de yun nu kan ta de di asupe ye bi ne yun lo de zinzane chuka chobo revisunu we have lavo we de ma o se bo yi class de lebe we wa zo dimbo wo de ma so wa de mode winde wa no kabe ne asi roton bo ran de be ro de te din ka bno do singboji aga e we ne na de gusi che ba kon gusi floyin et taji se rongo nu ko anji comme ça elle doit rentrer do la we dandan bo gbe mon ko ton so bo yon de voler wa de to bo no we ne kon ku de do mi fi de ya no chu Sedo yan ma jodo ma fo holo zomi faut continuer nyonu re ye ina gbana de tokon nokon
Renu le wono ja hundo nyonu mongo don je ekpo mo ka je gbe ma gbe renu de pepe me ngbe mo we ne gbe idamere vo me lo do mi ya bo adado ji don nyonu de famille tabele déplacer o tan le we déplacer bo ina gba de renu de me bo enyo su de do anyonu we ne idamere vo ado ji don bo wa lo de wo ne yo vono yo mise en garde amo renu le na yo renu le na yo pele bo na do na we do mo conseil de discipline e ma besoin école ne e ma besoin akol kwene renu me wiye besoin e an yo we do akocho ba do nya ade wi won ne blo ade yo zo mo nyon lo bodo enwami bo akpala mi kaka renu do me de mi kai renu do me gbe ne gbe ho le wiye do bodo ho le ama ho le respecter nyon do de akan wa am khyo ma se do ye da si pe vi pon bo ren le pon e ple bo de nyon pe vi otan wa Kanji. Ils n'ont pas voulu l'évolution. Non, c'est pas l'évolution de la femme. Ça veut dire qu'elle m'a suivre règles. Elle m'a suivre. Elle m'a déontologie. Elle m'a suivre conditions de yeno dasina de renou mais. Elle m'a bon c'est oui. Elle m'a bon c'est oui lodi. Ba yeno nya yonu ojo nde mo je wu. Ke ma mo ra su gbe yonu pon. Asu de yonu dale yo. E gbe yonu lo pon bo family no gijan yin. Bono analyser ka bono do mi pon yon yo mi pon achafo e don kaka mi ren yi vodun mi don le kon mi ren nde mi do le bisise kon nde utu agbe nlo ma sogbe yon lo an office toi qui sort famille de mo donc sinon soyons sincères avec nous-mêmes famille merci ba torde non c'est pas ça les jamla ndo yon lo remartin de kenu godo remartin de kenu godo avec nous-mêmes amatin de kenu godo ne famille bi mai merci ba ton renu eti bo hodoti ndewe ye mo neido ye mo teneme ne renu le ko de ton nde mo famille ne le ma odo we tranwe donc sinon ne no vermine ou domine ni ver yo we do yi lo je ni ver we donc sinon non ni foro fine mi de bo do kre mi yare mais depuis pour mi le mi yare ali boy dio mo yon lo bo je l'aime wa no to ba tin bo do ma so juro mi wa jo ba do me famille le do mi wa so mi ni ai do ko le to mi do ko le to ka be do yo fi mi do ma ba mo je we to bo se da lo mi to bo mi se wa kwegbe bon ka so ade ai te di mo no non la mu fini je ne veux plus do mi jo do tuer c'est que etewa yi nde ayi sebo idoki ya famille bo famille le mo do be nu yo jodi e mo no blo de ko mi to ko do ne doki ya lo ano tata pombo ne zondi ba do bo to mi do o de fune de yo de mi mo fune de bo e ti fune bo ti awon ko ja fune de yo awon no de ma o di gada yi the whole set do vide de lo me ti yo filo yon wi c'est simple non non c'est do no te de filo yon wi etewe yi nde yon si no chiwa bo fide de ulo me de ulo me lo yon ma be dosino wi se wa de jibo ne ma be nde yin mariage aloke bo ye fwe no le di do alona me egbe renu me wi etonzon ne egmo etonzon notement c'est pas déplacer le jeu ne egmo etonzon renu me ne ndo ayi visun bo yi mo nyonu zon kwede gbe bo zewa na renu de le do mele we juru mbo mi ada ko ti tan de tabe abi tan ile abi to me don no cambio me ejuro we ya ye no cambio note we pobo ye na si note nya c'est do tomi de ye kwe no go ya de ye kwe no go ya de meri we ya ye no cambio me do est-ce que violo juro we ya renu le na cambio we kita ye na cambio ya tongo tan na to na cambio no na cambio we tan na cambio tawe na cambio mene ne a cambio de jom dai we ma so jom e blo do na ren lo ne do e ma so juro we bo ren lo pon critère de no gbe asina kwe don gbe bo nde o to ajo agbe no yon lo e ma suivre e ma kodo sain de no gbe yon na kwe lo gbe c'est do rien na de ton ça existe toujours renu mo ngodo na beti mi do gbe na mi bodo mi kudo mi pon kudo ye ipo ina che na do kudo mi tole o tayi kudo tayin po awe de po di po wa de nu wa yo jile o tayi de no yi o novia si bro loje e ma je ikwe e ma da ande ma ja se to e usin wa lo se tayin de no loje o no evi ko de ma ko do no evi ko e usin ko do to si no o fi do se ko de e po de yo se gbe ki da do si no mi na ya gbaji na fa de nu wa mi tonji de tesi azanji Royal TV Benin konto le pataki mi me de yin wa Royal News FM monondo tole mi do evivia mi boyin ko me hunwa mi do de mile mevo ebro do mile mati agbaji na fa mi ton te ton e ma te do ho gade wori nado
rio wa yin nu pe si bo ka ho singidi bo yin si bo yin wa nya o mi a je po mi ka je po lo nu po nde ka inu vive bo asuwe yin wa na le rudo asuwe ton lo le akanyo ye ya ene lo wo ezon dibo asuwe ena yiko ene lo wo ezon dibo akware ena dide kwe mi dogwe mi na kwe me kaka bo na chia dokpo de pom bo na ze dokiami wo yin do ete nde asuwe no du do wedenu ede mejito eton legon no na da nbo na du no viele re na da nbo na du nde joro ye na da bo na du wedenu rio po ka wa je po ne ano rendo ndudu eton lo ne ablogbon akaba to na de mejito eton legon bo cambio do ete fimi ton kanu yin wana ete asuye lo eno yin wana ne kanu du logbon susu eno dua vude eno dua gante me kanu du do ene yin ko de bo adona bato na de mejito legon chobo are po ye ipo mesisi po wanyi ipo anse po asuwe bo de ho ito mesiso siso enado une do awene ne akare biblomo asuwe ne asome zavoni nde na du chobo ya asome zavoni lo akanyo ya ano ho kambo no blowa ena no asome de kweme gbete me ano ede de ton do edo ya du ekwe gba ya du ndudu zavoni bodu kweme bodu kwejai gbete me ede na no de ton bo rio ano fine bodo be mile mi de yonu kwesi yin bodo do be zavoni po kweme po maka mi do ya asome kwejai je no go bo kwejai ton lo uwe ano de biblo kaka bo gano dasaga bo kande me ema do na dundo kaine lo me rio ano hablo madame to bono ze ndudu atavuji amono eje hwenenu mere mo de gbonu bo wule ye ine bo e mo do ndudu emi ton de kamede ton e ano ton kaka bo zana dasa san chobo ena wa gowa rio no de kwegbe bono de fivo me mono do mi madame bo mere vueno da ndudu bono ze ya son mene ete badi ho de adon de mo fini lo we yin do ete no do de fido be nyon si ma wa asukwe na do gboje o ye na vo vacan devo bo vo me de baso devo do to me don pe anvo amblo nde jiro le bi ye da andu ye ma dawe anvo no mo amo asukwe jo e ma do mo nde na du sanfoni adona yun asome no no kwe me nde na du de ton de kwe me lo adona yun bo na yun awude anwole aso fon de kan de pepe me aso wa gboje de kan de pepe me e ma kamere nde jiyan ko gbogbo mele me de kle kaka bo go nde na du same e do na yin nu bo na yin game sinu bo amblo bodo ye ipo nu kikoko nindo hode ko bare na kamio jan mi na pe do fan club kwendo me hotonji dosi no mi maule pito siwe Cedo. sunsi na de kwebe Ah, sunsi na kwebe wa hotale mara to gunja mara jebe asimi to badandru to si lo so wa ti fidi mbo wa de ho ni le suteni ne wa to lo ho ni le nde na du e na do ete lo adu e bo na do nde da me we no du dio na gbon dosi no sin ye kan do 3 kana ando bona dondo tra na dondo acier mais non toju mi bon c'est que Victor Zian la main de Djidjo je vais la saluer na dondo do ne ayi me de bo le niveau de le ho de dosi no do a onyo ho ne ndo ho me do mate de me bo nen do afon no lo ezo yin do avion me bi obo de do to me pour un go asan di egbe do me mo no yije je voudrais dire à la face du monde mais no do akayo do lo do de togun le bi sezezi nu kan do ni ayin yonu jo yonu bo yon asu de yado owe ja iwe no cambio do papa qu'est-ce que vous allez manger demain matin et dia do mi de so afon bon ndo pe na ma wo do we po di yo nfonzo ho me ni ayin yonu wa so ho ya no ni asu we de ho do me ni ho lo te in ho blindé ne fon bo no wa ho lo me nyon de le tin bo e no do to bo no yon da sumi no fon même ne bon te tin bo bo no we dan bo ko lo bi no du nyon de le nyo do nde ya sumi don du an du enyon e ma bon we na da bon zo da mi le du me me ya sumi don e ma bon we do na da bo e no fon bo no blo bo ne ya fon bo ile o bo son
Déjà, autant de mais il y a un balai de oui. Le papa, nous avons fait ci, nous avons fait ça sur la table, c'est ça, tu veux manger, c'est ça. Médicaments à masser, oui, on m'en fait dans doigt si est là parce que, à Zoné, même si je me réveille à 5 heures, des petits déjeuner, je n'ai jamais mangé ça au dehors. Et même si je n'ai pas envie, il y a des manières, dans ma tête, d'autres jours, de bois, et d'eau, walo, de boyer, donc, colomi, caca. Bonagbe du pere bon no machine le mais ñon supporting bo we po an fon no xodo me igbe no pa mlondo anaklan bo sele ne nya ho bo elle est fatiguée de quoi et wa ni sobo no chikon e do andam lo diedemo e do andam lo vous savez mais de vos vidéos ko do man kanu walo support font les 12 heures walo support de bon dossier no de mo mi le fene c'est un monument. Nde mina mignon les mina vénéré pour saint ou un dossier non sous nous supporting bon Tony a fait dans l'autobus il y a beaucoup de garçons bon non va jouer de 0h voire 1h du temps 1h du matin à fond gando pour mais à fond non et déjà à 5h 6h mais les enfants bon on dit à mais qu'est-ce que toi la femme non ville a dire ouais on bon sous nous de Cameroun non mais les timbo ne abo fon gande kwekwe me ne abo gwa ho gande kwekwe me amon duro do mi oji me ado c'est vrai que Jean Oku il m'a doit bloaji il a digéré amanu le dejaji moi je à la face du monde e ma indo ndo loke mo me ndo loke jo nyondo tumba parce que modoke e okpemi e je do ami yede azo mo ngodo wa bon à fond notez à fond we be ho 5 6 heures yo zo nyo da sumi no e do voyage do file bo je ibo wa nyo mo ngodo le tin e ka pitia mais de le tin bo you know de yo gbem ala ka fu ko de ko be bon dam lo kwa ko do leji putain c'est que il y a noté ma fo Royal TV bene ko to le mi do bena do poropo mi ton le nous wa gbajina faton de te science anji ete bi o mi we dossier no ede kiyonu de yi asukwe bo de asutowe khomele nu de yi no bona venawe madikeni do adotowe ni venawe rugan asuwe sin adowe mais de vos vies mettons bon rikwe pour mi de po bon mi de po bon no fo bono yi bono go bono fo bono yi bono go ba mo da ne bon di gigo e ya ye da ndu we nyo togudo di oradu ma jodo bi iye ton gigo e ton amakan de bi yo donc ya je we malek mo di nous boy amakan de bi yo ne timati ru kan be version chez ne marche pas fito c'est que eze akpadile timbo no sun de vole timbo ya so mi gan we awe zame ton ko chobo e wa leko je gan ro po me mo we din we leko ene gbigbo e ton we iha e ton me azon le ka bi wu vede le jijande le wezon boy de kun da kaka je kan mo nkan ton me boy yon je fu e na mo nde bona gbla nu we cho bona zeta huza we nu e go ene yemo me fi de jangbon e ka boy ko kan yo hu eno emline me fi e to e jangbon e nyon de la tibe hu eno emline de hu gbo bo hu ba bi okomele yero emline ngalo gbere mi ase ro donte we nu e de mo ti o sunu ro we de vonu e gote e gode te di bon me de ma do no game oyi àmọ́ nle yo de fi wa gbeze bo zero nu me ni do eja so de eja ni do e mo game oyi e na tombo na ipo re tenke na ho bo du kwa bo ikwegbe we nenu ya do je ye da nu ku we gbe dudu rio su we ka zo do ku mi to le ka mi to ni bando funele mi tepon bo re asu mi to le mi ni tepon nyonu tra la mi ni tepon re asu mi to le di vi mi to le ri anonu no fidia nonu bo ma nde vodua wenwe do ele mina nyero nde ba ri ano mi ase do nu mene ni tepo he asu mi ton le di mo do ni do so si e ma fe bele ni do alo je fide bo je ko go mo igun fide le aye le ndo pojan ko itono go ado nu wa gbaji na faton fide mi na zo do le pesi azan ye fi loje mi le mi do gbe na do poro mi ton le bo do ina che na mi wen do me ko we ro nu wa ero azan cha do wu mi no ji an ide ko ina che na mi agbaji na fate ton mi do gbe na do poro mi ton
Royal TV Benin Pontole News FM Royal do Totole mi do gbena do kuro Pontole wọ́n do me ko sinu wi wa mi le nu ko yi do deji mi le ko zon agbaji na fa bo ko tade ko mi le te si an zanji e wọ́n yanu ya sukwe bo le ko kan yin ko ga kon bo din susu e tontin bo me de yin asuro po asiro po no le yin no bi okun do ni le me mo la paix fa lo de frein ne mi na blogbon bo na be wo ku oku gbon mi tan ni mi rezo do bo na ze kon ifule bo na zo ko bi wa kon do fidi e o mi de ko mo nkan to nkan me da o Victor Sepe atoy ko de kon mi de te si azaji ake ko de le bo ze de jira do de kega yo si de topo no po bi yigbe fa mi bi yigbe hanu bi yigbe ko chobo ze bo ro mi dai vi mi ton si we vi mi ton suwe bo do rumo o ka wa jobo wa lo madi wa lo de le wa zo kaka bo ye wa je fovo e yun mo nkan to ma so do a che bo na wa iba sun de vo u do nu wa ko de ko ton de ya nendo ay nyonu bo anaklan bo setiquement to ruga bo riwe na diriger a sure khoto me riwe na doro le na blo abi nde no so bo no gbe asule ne ma rien na petana vi me revodon ama todu asuwe abi gbedi dodo eruga ade boa bozori agale nde no de me no asukwele ne ndo awe ma ne ndo agbe asu gan eho ne me era juru mawo bo nde awa bo gbe asuwe era de gbaja ren le ni on ten kuno la won da gbe nde mede wa bo gbe asu don la sun de vo mana aije modi do awo fi don me blo rio do ni ade towe gon bo wa lo de towe no hu wa lo de nowe no hu amahu ba ija supo bo wa lo de ragbe de vo ragba ka de vo do le no blo mo wi rio de hu ya sukwe ai ron gbe do na do yan kora we ka je niveau re we ai ron gbe do yan ko we je bade me o anu do si no Victor Sepe ke ko de je da ibo de li do be mi me tan ino le mi me tai le me family de no je mo bo chi de we de bo yon lo de ni blo do mi we na chi te bo ando do yin o vi mi don mi don na ibo blo do ko do sen ka ko lo ma ko do sen mo ni na gbe asu yan gbe si na yon e di o we da si di o to bondo je l'aime e ma so yi we bo mi gba ko mi tombo de me bo de kuton mi na ton village de moi assez mi tombo na wa de yon me tonton c'est mauvais oh Leona hojo ho hojo ho ado chobo ede mombo ye na pon mi menu lewe ido ahenu lo da ido be de lo de yi ponte e mayo o no evide se mi nya ko kuton fie we wa pe wa do ami do je be no henu na yin henu de na si bo henu si ude ete do ho henu na batona no evi wa ton bo do ami do je be asidi ton no kodi do be ni ndo di ko kreasi o mama no pe je ma ko gba won adi bo di no ko be fine ka bo so le ko ya so me bo de mi ka wa ndo je kula do po jan e blu mo do ko me gbele pe blu mo mi ka so do ko mi don bo do de mo no kwedi ato e to me bo de ndo wa mi jo te chi gbomo ozu bo no evi wa bo ado ami bo mese bo mi wa bo di o de mo nje bo do ami do enyo mvo ado do be ko ni jo ko we bo ya don mo ji enu le do na se e do nu vive de le bo yon si ma so blo de asu pe boy blo aso enu eje we hanu me nindo yozu atede gbigbe gbon me de pepeji henu le do hun le wi don de no ba bo e do tun no evi jo wo e ma do ko le pe ade o ka ko bi oje be mi mo asidi ton bo i to pa bo e mla yan me de vo ne mo yan do mo ye ga mo ayi mlo te me mere do bo di oje na o me to ma mla yin ye ga mo ayi mlo te ne wo mla yin do je don mo do e mla yin no ne suson supo bo yo de awe ato ye ran batona renu do a che bo na plan si we jon khodun ba ina fodu ne na blo bo ye ran batona do bana di pepo wuli a lo de amisa be ne mi ya yi plan idon ye ran batona jiku e ko gbe jiku e ko gbe ama se do ama ti renu godo ne tronfine jiku e ko gbe bo di pepo mi ka wuli a lo jiku e ko sinu ko ma so plan bo jiku e ko lo dodo be asi meton he atombo ipon file vo e di olodo ami do e ma pon file vo ne mi ya plan na nu vi meton bo na lo ye mi ya plan fa mo ba se bo ni ka wa batona kaka bo e ka yin molo ni wa batona ka be ni amajadi nu na nde do yelede po nde do henu lede po ye gara mo kesi e don le wo e ne do mi de di on ndo avocati
bon ni ko le ti wo me de wa ni kemi di ono se do avocat ti bo no yi procureur nu kan le bono défendre mi de to mo défendre foyer ti be avocat na do hodo okwendo do me de mla yin do asi we ji avocat na do bi odo je ndo ko to ya we ya mo kesi e don de we fito se pe ndona ala ka de o je fi floji di anyo do be o de wa lo ko ngbo bo ko de mi do le bi pátápátá de blanket le do mi do ni mai mo donc di ni le ko bo joye do le do bo pe nu kundo mama o bo famille kan je mama na yi vodou et donc no famille maintenant comme on a dit c'est noir l'homme c'est mauvais non ma c'est vraiment gagne et ne ko famille na do nu ku foyer mi to me c'est do c'est ouais non na do na we do o Royal TV bien content là ndero yoro renu jo etin donner un visunu himede togodo bogbahwe alors himede tetron a jonfio bode kutono alors ko bon bogbahwe bo renu mono famille mono khu hongbo mi don asimi do po vimi no le po renu mi don asiwe yo nka jo renu do me no yoro be no ya aduna nyo do renu tin besoin gbe gan ko de me ade émission yo do to e aduna nyo do renu tin bon mede pepe matin beto même diosu papa de fi madoa che de pepe de renu di l'idée non do beto do pour télé o de singolo e renu glo wi me bi de nde wen do mi don le me we di we saint yo vo kun mo pa saint ne ade nuwa kaka bo je niveau de ko de agba bo mejo me de me e gba po mo re ren de le me ye ren ya wa bo délocaliser we ya déloger we zo ren do non ko do egbe bo an do ne do atron me ne do ko ya de mo wa kaka bo ma lo ma ba wa tronfi vide a jodo le menu we a jodo na charge lo renu zi koji we wa do ma do ne ren le ma toju wa ye na do renu le me we to so ma me le de renu yo me le renu me chobo de me le tronfi e vie don le ni de le sa dan bo yi ne e ne utu wa so de pepe de mi wa e mi de wa gbe fi o renu glory mi de ne de ari nde wa bon lo ma yan renu do a chebo na wa azo yin de pepe e gbe po mo de ren de le me senti pepe chobo ni lo ari ayin yonu bo ndele wa ran na hu hwa we gbero po wa do nyon yo do anu fodun na mi de mi wa fidi fito se pe ina nyon lo do yan avocat e do yin de po ni do abo ran eje aholuwe aholu na do awe do holma de do ari aholu na do awe do de ran le do mo nyon lo ni bo inu fodun fito se pe ina che na we mi be yin Royal TV Benin kontole mi be yin News FM Royal do to tole mi do gbe na do kuro po mi tole won do be ko se no wi wa e ode me na ko gera akoteyo ele tame bozedo ote de Royal TV sin ku logbe ye de mi na blogo mo nde de kiko yan inde ku logbe ye mi na do alo na pe de bo e ma na go krabo na kon yan yen wusi ka ho mi de mi ado na sunu yon yo po me ho mi me yin me bo de nu wa yo pon le bo ando visunu glegbe nu bo yin tonka di we sole bo sole de renu godo de ku matin yonu mi ton le no mi ton le asi mi ton le susu mi ton tin bo mi no ibedo amisa leme mino ibedo akulu no Jesus Christ olenga to akota leton vigbe toton de kulu akuluzu ji e mino ibedo khogbe ton gulo mino do be nde blu ere don le do nu alo wa we do nu de jiku ye ku wa gbe fi bo sanusu do bo gbero e mana blu le ublu ere don te ibedo ma khogo to bo de nu yin na kan blu nde no bleme ku gbele na wa blewe nishe nde no bleme ku gbele na blewe nishe ni do abote de Jesus Christ lo sembo de amisa de pe ni ana khle mende ede o maise me de ole do nde ye ku gande di do ami do nde sisele di do don eyin nu de khodo sen bo nde khodo gbebo mi di do bo yin nde khodo ma o sen wo le wana blo mo danda ho tekpon bo yin gbesu na asuwe bo yin gbesu na asiwe do ade asuwe bo de afose do sun kame bo ne blo bo de nu e do nye oyon de de ku e fi ole ku e yo me bi ayi fodun ko ado yege akulo no Jesus Christ ko hun e to yan bo gbe ku e nele amade me de ble ride ble ade ama me de pepe ble akulo Jesus Christ de ko hun e to yan yin e do rende bo te de me de Jesus se to le bi pátápátá ni mi yiro akulo Jesus Christ ko nu e to yin ko mi no yiro do je to yan nu ko Jesus de Nazareth mi no Nazareth nu e bo renu e to yin ko e no yiro ko yo tin e yiro we tin bo yiro to so no ayato yiro guda gbebu anodo che ne bo ya yiro nu de ku nele jomi wu Abraham de do mi de Isaac c'est Joseph Matthieu Abraham bo mete me bo bi de bibu me ye ma yo togo ye me de bibu ne bi o to de maison
bon ye wa we ton ton bojo ra yi ama yo bien c'est ko yo ah mo ye mo satan amo mele ko de ado mo muro do ko ni am na gba kan gbe to bo yan ji so re ye lo to fa sin ko won ndo abi bon ri vi ala danu ye lo to fa yin ko ba kula lo ta bo je ne mo Neno imo. ri odin to we de ji we to we to ko do ni ba to we sin photo de ko me awe wa do c'est mon vieux hein ben ka do to we sin to we do yo ko de fune wa do no lo wa de to ne gba yo ko gbe agba gbando yo runoga me sele bi agba gbando we ri o we do ne do me ko mi do le mi do na vénérer e bon san yiga ni no me wi to de me mi fi ona inu ko ni me wi to na inu ko mi yigbe na mi jona mi bo do mi sin akulu no Jesus Christ ewo mi sin bo sin ton le bo yin sin de do ede le abo mi se sin lo le bo ze wa ko gbe de bo dire bo be ko nkan mi amoro sin lo le po do gbe sin po yin lo po lo le e je wo gbe sin te ho gan sin de to gbo mi ton le do ko yo gbe fi yo yo pe si mo da fo gbe ilo yo pe si mo da fo gbe de ko e fi ni da fo gbe zen de yo de fi yo bo zen ko me fo mo ze da lo me ne bo ko de ko me ne na do bi yo ka bi yo si se mo ma sin lo mo sunu mo ko asi ko e fi nja sunu mo kan ten duru asi ko e fi ene bi ren le mi ai ya bi àwọn tin gejo gejo ni ho bi o si se mo je mi Jesus Christ se mi Jesus se wo ma de sen de do de olo nayin Jesus do ko lo ka do na we ton ku do jeje me de ma wa yan la do ni ka wa de fe yan la do e ma ilo si to po no po ma wo na wa dagbo are weli fi glebe ilo si to we agbado fin fi to se pe are taki fi gben fi to se pe ti ma ti rien no fi gben ajo to gbe no bien we ai catechises boga mi sai ne pepe de blasan de ni ye pe gan lo so enu agbanu kan bodo si towe po no epo ni ma wo na wa dagbe na we but towe si to si asan yin ko de do te agba e asi ifune de asan yin ko e ton de do fune bodo je ne je fune bo yin lo mi we de pepe nu mi na si yo de ko gbe fi e ai fune bo igba san yin ko lo bodo je akulu no gbe asi towe lo ni ama si towe but ni de zero fi yo le mi wuli bona bo jira do pe de ya mi na ja ibi pátápátá me wi vile mi ri atinji le yo o ri atin lo sin doku mi ri atin lo ji ri aga bo ri atin lo sin doku ni mi de bo do kun odoro before me bi aja yi o yo fule ando nu kan yi le pon to bo mi to le ayi ka de we ba bo ze gando mi yo me bo zin deji bo e blo akoba bo yan ya to blo ri bo e no ze blo igla na de su kan me de di po mi we ko mo yi alavo e kan te mi ka ko do ri won enu ton bo ina blo bo ina moderniser ton bo ina yo pede mi do ri ne le ma so de mode do mi ni ko akoba de tron don o ni de tron don le mi lo ko honga de tin dia so se bo ina blo bo godo no blo bo yo godo no panti bo ina lile gla le mo su rona de wo blo bo amo se do de promotion kan we don blo ajaba de ya ta lo tun ho e ma ro tin de godo no blo ma o blo ma ro tin non soyez c'est envers nous-mêmes de godo no blo mo ko nu e ba yo ko me bo blo honga bo ina lile bo ne fe no le no lo ke mo no fe di e mo le do ko ji gla le yo de mi le ka yo ko mo se we bo inu yo to te bo mi e mo do agbete e ne mi blo mo jila ene lo do bo inu kan aga do tere aso ise ya mi ma ko kan ene le ma ko kan ene le de bo de ton don lo o si kan ko mi jira do mi jira nu mi ton le do beno do honga efficace ni mi jira nu mi ton le do pe de ina inu kan me di ele ye to de blo so de wa ye ma chi mo te we de kan ho do pe de nu kan yi ro Royal TV bene we iro we odo nu wa yo kwen do ko iro do fagbaji we po wo mi na glitter da bona jete zo nu wa yo ji Royal TV bene kon to le ni do sedo no mo bo do kaka bo do mi na ya fagbaji me di yo we na gbe do gbe mo no zo azon re me be ro gwan azon ro ma wa ni do togbo le ple bo do ko nya ri we na pin yo bo na blo me di we na gbe on ko mla bo kono ku ton pu gbe ton po bokoro me bokoro avoda ni bokoro kuto mana dike bo gbeto na mo wia yere no ajawe zin vi mono de arison zin vivi wa di ramon godon bodo bokoro kuto mana gbeto ni mo wia gba bokoro kuto mana gbeto ni mo wia gba me khore to kuto me mana se pe ni mo wia gba bokoro kuto mana gbeto ni mo wia do ne gbeto mo wia o reno akota ho na je gbangba gbeto mo wia o to vi no vi ho na je gbangba bokoro kuto mana gbeto ni mo bokoro kuto mana dike bo gbeto na mo wia ye me de kinkan din le ye me de wo kan wa ho le na gbon fi bo na kan hweche bi ode awo no tunponzi agbasa vava no tukpon kono gan dewi di acheji nkan hweche bi ozon de zon atan do ndewe jigbo ko gbo do tran egbe
ndiro azan chato ni dewa ime kenu do adogo mimo lo kan adogo fa egbedi mi no dodo ni do yeyi woli de nyonu mo ganji abi yekwe no de nyonu mo ganji kwe boy monu na adogo de yiro do na no bete eme dinwi ejo bede ma bele mi do dinwi ejo we na ze dulu po bu na tun apajire mi na mi na ze dure no yiro tulagasa ero awiti salomu no iva hobo no chikpe boko awo no chirere don ero ne yi chirere na go tulagasa we jihamburo o jero ho memno do hura me tulawe gasa o kanru ho memno do huna me tulawe gasa o jero ho memno do hura me tulawe gasa o gandu tulagasa we do azan edo azan bodo mina dinde yin o to de gbeme fi o ndina no kona le bi egba hoda odoppo ebe akwede me kaka bo ego bo be gbeto ro horupo me kaka bo ego be ro mere na kenu je nu kan e ro mene we na ito na gbelo e ma do cheju atan bo village akwa doji na wado na dunu na yemi na wale do to le supo bo e hon na mere hore me gbeto de le hore me akwere holo ma kenu e do ere ma pe e blo gle da hodoppo e ze gle eta na ya ton bo be kwedo doppo ika bo ego e be gbeto do doppo ji kaka bo ego bo ero ye na le gle lo ye na gbla gle lo bo na le bo na zo doi fide be gbeto le do e ma te do gan horoppo ho be wa jon mo ngodon fide be kwedo akwe no fine akwe ma pe nde obo wa fide tula gasa wa do gbeto wi no mo de ne ndo ayin gbeto duro e ma yan mo a bo han kwe bo han je bo han gan bo e kana jevi bo vina nyen nu jonu de me ndo avi asido ere adogo wa kan tula gasa e de dandan bo nyonu we ne do na no beten wa bo jivi lo nde utu nyonu lo do na no beten de do mi no na le do hore doloji nyonu de kan tula gasa na nyonu we ne e ma du kanli de no kenu mo da kwa le e ma du yin la e ma du gbola e ma ga du kokolo la e ma du khede no do no le yo awa khede no do no le e ma do na du do adogo mo ngodo nji kwa boji tula gasa we do mo e ma ka sanu sa wu de me khole no sa le yo nsi sa de no sa e ma san do adogo ji do na san da adogo mo ngodo nji boji mi no na le ina pon agban do me azonde timbo awono de le na wa ne dandan me kan flama ben kan ben na sidali bo kan lo na no ali ne kaka bo ni do o vilo e wa jiji teme kan lo e na sin ye na dezon ali nsi sa de na sa awono le na blum nsi sa mo ngodo do vie ne e jagbe me fi a holuzi gbakun we ran ja no edo maka han adogo edon bo wa jele no edo maka han adogo edon bo ido ho de mere vogon e bi lo yonu mo ngodon wele no e mo adogo mo ngodon ye na do a holu jigbe wi aja e bi lo na no bete wene ayi woli no moto legon abi ayi yekwedo no moto legon ya da dogo de arendo ko mene adona no bete mere mana mo ko bon aja dogo mo ngodon bref na dodo ramido no mimo de no dodo ina no bete e ma dinwi ejo me khole wenu mo enu mo ngodon ojore duro ni dujo dugbo yon e bo ero vide jigbe ja viro na yon si e ma ka yon a e dan shun do po bo na yon do po de tula gasaji do yon kede we bo viene ndo ye manyi sude na nyinele ya e na wa gbeme nugbo amo e kana du kwera topodo nopo de tula gasaji be nuwa we yin de tula gasaji e ne utu ezon importance ye kan dogo fadon e de dandan boni asiweri adogo ana kan dogo fa 61 66 93 43 avec 96 54 39 45 akan hose ana se le podeji azacha to be vendredi deja Peter se kwe ena chena ya no dosi no tula gasa sin mele sin ho wa de te sin azanje o mino se bo eno roje ye na ya bugolo o ye na no beten bo gbigbo nu kongan da hole ina wa sona mede e beten ile si se rin ko ayolo a de Peter se kwe dogbon e do vava no le o mo do ko chubo mo di do wa gba gadin o me bi de di do Mama adi oton tron kwekwe bo ibete mo di papa maso wa imo mama bo papa adi na no ko tale same ma to mo na mama adi to to mo je de bete fi aji do mi wa du kan mo du wa yo te bo yo wa do bete o me de bete le o mi we no wa bertin ko do ipo o sa c'est mauvais ene zo gbeto le adi na wa yo ko me do fi de bo je wa no bete we na ve asi no bete ko je we Leonardo ndo budondo bokoro mito po morando do be ido iniwa ino betelo o ndi yede nu yoyo zedo nu me yevo de nu blo bo nu tra
wo yin de do ari e ma imo ni pongology di modo be o Jesu wa bo ito nugbo o meleka o nu mi ton le jo amo mi ton le de fi ni pongology amodo de we di alona de be ndo po de te olobo mi jobo amolo u jan evoze bo de bi blodo de ton bo de atagblo nego bo e de dodo be ya no beten o de ozu de do ano beten fi de ya so no beten do bo yanyo ye kana do kesi a de kwe ton ma be khodo polo u jan we e podo mi de gbeto de voletin gbeto wa lo yin no di don de voletin bo fune we na drigmon lo ba do yin yonu yo de wa kun me fi wa e ma po mo ni no wo ja uja no san kun mele bi uja yo kan pe mele bi ni bi yo beten iye ke do beten ye gbigbo logo ma mo beten ma tu la gasa go ma tan ne cho kan cho no e bi pon gadi bo mi o beten ya no gbigbo je ti do beten ya no se do do ne kabi e do je du de ja igba tin do tu la gasa do je e no beten mo tin de no beten ya do je yo nde de beten fune le do iru ayi e bertini podo ifo eno jomo ya amopon ya eno jo dodi o ando pondo be gbigbo nyila kan we de me gbigbo nyila kan we de me ko le dodi ndo gbigbo nyila kan ma de sinzan yewe neyin akume hobo e dodo be akunvi mi ton we hori ma so de bo ye na vo blo me ho mi don do I love you witi e ma hori ma so de bo ye na blo I love you witi pe be ne le bi nu jido nu jiwe création ano idosino enache na mi ve Royal TV Benin Pontole News FM Royal do totole mi do gbena do kuro mi tole dide bo kono mi tondo bo de te sin azanje to la gasa we do deji e ken do de te sin azanje bo do ene me de do o do be ejo bo mi no se bo mi no mo de sin seleme bo no do ni le de le chi di melio e do na ino bete melio di e do na gola bo na me yan kungale me nu kontole me ma uze a mi sisa etondo tana yele me nu mese miton egbodo ejibo ero tu febo ere alo eton bo ede di dole yi na zero fune bo na kude bo na wa son le poepo di opo hipo mi de yan gunga ti odun mi to do ton lo nde mo bi meja bi o ere bo mi nu kun va yen so ko de nu gbigbo ma uton gbigbo dagbe de do melio ina no beten de fi bo beten ne lo ina tun kan e zone de me bo ina ifide we ne we mi no je mi na pon sili puku le de no do e mi ni alo zo ine le me ma o si ason lo ina do nu kon yi bo nu mese mi to si ason lo ina do nu kon yi to la gasa no le de bo ko no mi to o dogbon e to nu si se yin bo pon te won avo sisa re me yan nu bo de ho bo e kan odumo nkan to na we pado a do crayon de bote mi to mi le mi no sajan we nsisa le yo mi no sajan we ni adewu bo wa de nsaka kaka ni jile lo aso amodo ye me yigbe lo bo ido alo me bo de sinzan le ye na wa zan fi lo poto ripo e ka chi mo ara ha mi le fi mi to ja mi do gbo na bo ma se gbo fi mi to ja mi do chigbon le bo ma chigbon le aji adile kosu we plan fi lo wa ije ba mo nkan to mi to gbe na do poropo mi to le nu wa fagbaji to ne tensi azaji fi le mi na zo do fi lo je mi Royal TV Benin Pontole mi do gbena do poropo mi tole anu idosino mi leko wa hota de ko mi de te sin azanji e mi hota le o mi o do ho de hota ene me godo podo nu kon ko bi patapata susu gbetole ton timbo de nu wa yo po de yan do sepiton kabi gbigbo mi ton kabi maude domi e ka ko mi ton gbe do da yi wa bo de ko mi ton ji o mi le mo no asuko be san no kudo po ne no file pe de no ba ko file bo ba agale gbe ne iro semiton e chi mo de kan foje temi ton lopo wo e o do mo to si no ko de do mo ko to le o ye hen ye na kan foje te ya me bo se ando mo chogan cho ni ndo ye o ya ihade o do nde o nu ene to mo no se ahwan bueno chi de o do bo o se ni ahan ya ihade o bo pe de nu e de tide amba won win de amba bo ina ponte ene lo e kwe do ano idosino de kwe ne si alije beto de voletin bo yi asu lo pe nugbo bo ide don wa lo de rin na ku de asu pe bo asu na yan na me bo ina yan asu e de bi ku chu asu gbe ye ya do ti lo je be mi wa blo nu wa de kwen de ko ji o mi do me de o ko ga kan e ma so wa oyin me de me bo na do ko podo me la o ja ka kwa ji nle po bo na yin deuxième na ye ka troisième bo ina de ne le gbe se nde se kan do peto ji bo peto ro propo wa gbe me fi fo ede e me ndo do be de ayi ton bo ton ma
e ma ya we do de je do bo awa je churu koko wo zo mo ye na yi nukun de vo do pon me ne le na ne di ona do ai po won yin do be ni do awe mo nko wa ko we jan do awe do nko be wa ko we jan an go ki de ba so bo na kwe so an gbe moto ni do be ki yo su gbe do juro bo na no medicine yese klo bo na do sisi bo yin su de kwe ne gbe bo se ko de melody di do awe ni agbe do juro mo an se ki de pe bo bulo ni le jan an gbe mo alima ina chera mi ado Victor Sekwe mi me sun jonjo ja mi me glegbe nu susu mi to timbo te de mi o wa nu mi o do kwe renu mi to me de ne pon de mere ma gba panu kopon o mi le gba panu ko bo renu enele ikalo je mi we David le wa mi so de wa ye pe wa de nu do pe mi to gbe ko mi le do mi o gbe fi lo don gbe bo kofo bo ren le wa de ko do bo awo nde ren na wa gbe na gbe me ma wa nu mo de wa de ko fo no de do ere mi ado to ren de pie mon ko ton kabir Royal TV Benin do totole podo meno po milekpo na do na mi do e ma huri ren do biwe na se ren de le timbo no vera no supori ho idon le me bo na mo ro yon lo wa nu ganji chobo na pepe do koji ame bo ya ira do yo zunyo ro yon lo wa nle ngodon chobo yi gbe na azene ren de le timbo e ma yin wana meye ma ka yin wana yi no zo le e ma ren nu mo ngodon le ho do mi de mais ren demado si demado nde yoro cohésion mi wa no alo ye wa no alo do alome bo yin wana menozo amu mi ma de ren mo ngodon le ho do ni do ade pinpon bonde ho mo ngodon do yon do ken de modo bori di dénoncer we ni ayin ren mo ngodon ren de anomoro ye na ze les ekpete do agbamena vide kan hobo na yi nu kan ni ren mo ngodon we ayi yon do e ma mi le ho do mi de ren de bien organisé boedo manière ye do walode no punu e don lena ville saint de mais vi mi no ka do eje e ka je saint lo menu bo abe e suivre transparence donde yo tie tricherie abi au fraude ren mi don le me wie besoin ren de leti tabe de timno yakpadu bon do na e wa no de na e wa mo de na jo e wa mo de na jo wo zo no simi da ya e do no kan mi ora yi fi ono fido nei mo e Kuvitole na dio rimede no do mori renu me no te ma do ho kuvitole na dio be amone ma yin mo we be suivre dossier ne renu do hore mi le dandan mi do na se nkara gbon fi bo na yin gbe won ase do mi me yon le bi sese do ne anyo won pegbon de pe sun lo yon won pegbon de pe do nde pe de whatsapp je mo de nde pe je mo we de ni abana yin yon no responsable de dossier no de so deja ne sun do ho na we go ho sin gbeji do ni ayi mo renu mi no le mamla ina sun logmo mo akwede pe de ezi wa dubi afode ezi wa dobi ndeze wa yibi amodo ne do mo we pobo ena mo memi do ni wa irenu mi do le me agbani na de taji renu do le wi ana mo do nde chimbo mi no yoro de benefit do novito renu le mo da renu le do nde wutu ne mo we romayon ne ai ko edo me ne azan wa ya ton a tron ko edo me bona se do rena yin do me de mo no gbe asu fe tí wà na jẹ̀yìn àṣùgbẹ́tọ́ ní àmàkàjà mọ̀ yín gbẹ̀hùn kan bí ẹ̀rọ rẹ̀ ń dẹ́mẹ̀ yẹn àwọn ọ̀nà fi mọ̀ panu wẹ̀ àyàtọ̀ gan mẹ́nu wẹ̀ zan fi zan wẹ̀nu wẹ̀ nẹ́kọ̀ọ́ yín. domaine wẹ̀ dẹ́ salo wẹ̀ àbí yé dẹ́ wẹ̀ wẹ̀ mẹ́nu àgbọ̀ àkúrúmakú wẹ̀ àpàlẹ́ àgàtú wẹ̀ ọ̀hún fi nọ tinu wẹ̀ àndé wẹ̀ nyọ̀ ẹ̀ nẹ́lẹ̀ bí sẹ́sẹ́ wà á nyọ̀ ẹ̀dọ̀ akọ̀lẹ̀ múnú dakọ̀lẹ̀ nọ̀vítọ́ ẹ̀ mẹ̀lẹ̀ wà á sẹ́gbó ìdọ́lá nọ̀wẹ̀ ní nọ̀wẹ̀ yọ̀ rẹ̀ ń lọ ẹ̀ àdọ̀ akọ̀dẹ́kà wẹ̀ ni ado akolo na na tunu me awi we ba na ze je ren legon ni aze je ren legon tan no le na do awi do mi mo no damele ni mi kan damele jan we bo arenyon nu wa ren me bo e ma okun glodo we aren sunu wa ren me be ma okun glodo we jan we ya glolo ke are bi na weekend ne ma onyon de fi we ya bo aka e ka do wan na we e yan ba do mi na gbon lo we dandan ho e bo na yon de fi ne yon ne ren no we le yon e de le ne yon de fi ho bo ja gbigbe we gbe et en direct de ron degbon re pa mi awe do bo an go récupérer Victor Sekwe ena chena we ano idosi no mi wa vivo wi wa eyoton awo do ko ne bo do ho ai mi se khode do puropo mi ton le mi do kaka je ogan eyo me nu wa yo won do be ko we no irodo asa chiato mi lo jija yin bo se mese to mi ton le ko te mi do wa do mi na je te awo dio do jana do pondo ndo do puropo e ton le dide no no peji ami do ye ni fombo de peji lo no do mo Indo medika ikutro do akpa kwede jambo mo be Royal TV Benin mele mi awadagbe ai jan mi le pe ti so mo ayi
Avɔ uniforme we mi ma do wɛwa nu ba gun nɔ ye kpɔn mi da gun nɔ nkunde o. Gbɛmɔ de ko lɔn ba de. Mi o do uniforme. O de zabo dɔ bɔ. Mi o do uniforme. Kabi. Bɛɛ filabo mele ko. Ni dɔ mina gbɛ kpɔbɔ de ti do jan wɛ. Filabo mele ko bɔn a mazi afɔ do ŋgbe do. Bona uniformise mi jan wɛ. Bona zi afɔ do ŋgbe do mi na. Me ɔlɛ. Yeni dɛrɛ kan de nugbɔ. Dosi nɔ. Ne mi kan bolo kun. Ne kan dɔ. Awo dɔ ko de jɔ. Meme mɛtɔn. Awo tso e ka o meme de ya. O mɛra ko. Fije gbɛ de jeune ma. Video jeune. Mɔnɔ de jeune. Video jeune mɔnɔ de jeune mɔ video jeune mɔ de dɔ donu le no blo le. Ko te ado ba dɔ mi a jɛ te. Nga o dondo hɔntɔn toro mi tɔlɛ ma. Bona dondo talala yeme de yi mɛkpɔntɔ Royal TV Benin dans les PDG lɔ di ɔnɔ fɔmɔ de ko ne tɛgbɛ. Monsieur Gérard Kɔtɛ yɔ bɔdɔ. Ko na jɛ ko jinɛ na jɛ jinɛ. Do dagbe bɛ wa. Bon yeme de zɔnɔ yɔrɔ mi lɛ no ko de mi mɔ dɔ mi no jɛra hɔn do mi dɔ lɛ do. Ne mi yɔrɔ mi no jɛra hɔn do mi dɔ lɛ do hun mi yɔrɔ mo de agakpo. Sun ni de agakpo ne nyɔnu ne de agakpo. Ne mi ni se ko de mi no dɔ fi no te ma dɔ ko. Ne me de tɔn dokpo me de don ne asiawe ada ehun da asiawe asiatɔn ada ehun da asiatɔn dokpo ada ehun da dokpo amoye asugbe wa de mesu yi wa de wana mi o gbɛ ne le bi Royal TV ko de ko gbɛ ne le bi e ajancha no we Royal TV Benin konto le mi to gbe na dokpo mi ton le ni do ayanu de gbe de mi de fi o tepo bo yo hide sai bo ni do akana dasu bo na no asukwe bo na do yanu we CDA do yanu kwe si egbovo na yanu kwe no we no adasu bo wa kwe logwe bo ye mo si za to ma photo we yanu le obi okwe mi ton we ade yanu kwe si ko jene fune we ade bo de viji jivi sunu jivi yanu bo zinza to e wa lo to e afodi de to e bi do kwe ne gbe si zonli keke abo fito e sunu ka fito e yanu e wa je ndevu le baji bo fito e wa je fijiji ne yanu ene din when we da yonu kwesi de bo wa higon we na inu yende we ne wa so yonu kwesi yin yonu kwe no yin de ne mi te ko ni mi yonu kwesi wo mi yonu kwe no ma yonu kwesi de te bo so de ja mi na so de to so yonu kwesi de kwe de bo gbe à 45 ans 70 ans ana so kwe yonu kwesi yin de kwe de bo we te dia bo de do 110 ans na re mi lo bo yan reji we te no ayin yonu kwe na ma gbe kujo na jeune fille ba tegba we te na yonu kwe no do ade me yin se kulo me to bodo je mele ni se o da su e to da si e to pe nu ku ewu me de bo ma ho ga kon amenu e kana mo bo na blo 120 ans tona ma una zero ko mi to le daga za cha to gbe ma ko mi do jijo mi na pe nu wa e o de bo kon when do me ko iro nu wa e o do mi do gbe na me yin me bo no no gbeji na mi le mi me de nu wi wa fa club ko do ko ton ji le mi zi alo na do ko mi to le bo da gbe na ti na mi do na me to le gbe mi ton ta mi ton se mi ton le na do na do mi ton le Tatiana Bonu ina che na ikudazo